chiquillo, ¿dónde estás? Vamos a encender la luz. ¿Eh? ¿Qué? ¿Qué pasa? Bueno, he puesto ahí la cama. Bueno, el sofá cama, mejor dicho. Cerca de la leñica. Y así estaremos todos calentitos. Bueno, y ahí está. La tele. Aunque no soy muy partidario de la tele, pero bueno. De todas formas, no hay señal, o sea que... Bueno. Después me haré algo a la brasa. Y para vosotros también habrá... Mino, ven. Ven. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Guapo. Eres muy guapo. Más que yo. Bueno. Aquí están mis gatos. Disfrutando. De las pequeñas cosas. Que a veces las pequeñas cosas son las que te hacen feliz. Bueno. Aquí están mis gaticos. La leñica. Y bueno. Vamos a pasar aquí un rato. Bueno. Venga. A ver qué hace. A ver. Bueno. Posiblemente hoy duerma aquí, en el sofá cama, en vez de en mi habitación. Hoy me apetece estar al lado de la leñica. Y sentir el ruido de la leña, el calorcillo, el fuego. Que por cierto, soy un signo de fuego. Bueno, ahora en serio. Voy a pasar la noche aquí, calentico, con mis gaticos, ¿eh? ¿A que sí? ¿Mino? Bueno, venga, un abrazo. Cuidaros. Hasta luego.